Shumai shuteke nang temang tena nang shumai shuteke ang limasana nang shumai shuteke ang limasana ang shumai shuteke nang temang tena ang shumai shuteke nang temang tena nang shumai shuteke ang limasana nang shumai shuteke ang limasana ano bagay kinugi hamza pela sini tabo fanang lekha ko borjada ano bagay kinugi hamza pela sini tabo fanang lekha ko borjada ani ham jamano rang re bai re vaya ni lang mano ham jago ni lang mano ham jago ang shumai shuteke nang temang tena ang shumai shuteke nang temang tena nang shumai shuteke ang limasana nang shumai shuteke ang limasana Nengle ani tas mehel nengle ani momatas nengle ani tas mehel nengle ani momatas nang liang sajahan nang ani rangja nang liang sajahan nang ani rangja ang shumai shuteke nang temang tena ang shumai shuteke nang temang tena nang shumai shuteke ang limasana nang shumai shuteke ang limasana la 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 la
like musana muzung kado agi mana tamo sing mutamutiyo from timita sing borneo hai musamung no nogi payu and tini kisi sa step kaisa phunu krisina norak sino entertained like